Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Di hamu amanami dohot inanami na hinaholongan, tapamanat ma hata ni Debata di hita di bagasan partingkian borngin on, silua na pinasahatna dompak hita, i ma sian Jeremia bindu 31 mamungka sian ayat 31 ro di 34. Songon on ma didok disi, tangkas ma hita saluhutna tumangihonsa. Ida ma, na ro do angka ari sogot, ninna Jahowa, pungkaonku ma padan na imbaru tu pinompar ni Israel dohot tu pinompar ni si Juda. Ndada songon padan na hubahen i najolo tu ompunasida uju na hutangkup tangannasida i, laho manogihon nasida ruar sian tano Mesir. Hape diose nasida do padan na hubahen i, atik pe ahu harajaonnasida nian, ninna Jahowa. Alai on do padan sibahenonku tu pinompar ni Israel dung salpu angka ari on, ninna Jahowa. Lehononku ma patikku tu bagasan ateatenasida jala surathononku do i tu bagasan rohanasida, asa ahu gabe Debatanasida jala nasida gabe bangsongku. Jadi ndang be odaan ni sahalak donganna manang dohononna tu hahaanggina i songon on: Tanda hamu ma Jahowa, ai tung saluhut nasida tumanda ahu sogot. Tole na metmet, tole na magodang sian nasida, ninna Jahowa. Ai marpamuati do sogot rohangku mida hajahaton nasida i, jala ndang be ingotonku dosa ni nasida i. I ma sahatna. Nirimpu parhunikan, hape nda pargadongan. Nirimpu parsaulian, hape nda hamagoan. Boi masa do pangkilalaan na sisongon i di hadirion ni Debata marhite na tarhirim di pangalaho na tabahen dompak Ibana, alani na denggan na tajalo sian dirina. Molo tadok holong rohanta tu Debata, ingkon jujur do hita, ndang tuk hadirionta mandodo. Seberapa besar kepedulian dan kasih Allah itu terhadap diri kita. Sarupa do i songon dirinta. Molo tadok hita mangkaholongi natorasta, tarlumobi inongta. Setiap anak tidak akan pernah diberi kemampuan untuk melihat secara mendalam sebenarnya sebesar apakah pergumulan dari seorang ibu terhadap anak-anaknya. Jala ndang tuk dirina di na laho mandungdung i, nang pe sipata punjung pangkilalaanmu tarilu, hinorhon ni pambahenan na hurang denggan sian gelleng i maradophon hamu, tarlumobi hamu angka inongna. Jadi tarsongon i do hamu amang dohot hamu inang dirinta maradophon Debata. Alai ndang hea ditadingkon Debata hita. Molo didok Debata, tole ma hita tompa ma jolma tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta, ala mau, itu tidak pernah hilang begitu saja. Ndang lomo roha ni Debata gabe pellut. Ndang lomo roha ni Debata gabe tarhaishon i, manang gabe tersingkir sian dirinta. Ala molo tersingkir i sian dirinta, secara tidak langsung dia memperkenankan wibawa daripada dirinya direbut oleh kekuatan yang lain. Lomo do rohamu marlea gellengmu? Enggak. Ndang lomo rohamu. Tung boha pe pangalaho ni gellengmuna i, molo dirajumi hamu do dirimuna i, belaonmu do i. Ndang adong natoras na so mangampini gellengna. Molo tung disonggak pe i marhite na sala imana maradophon donganna, anggo rohana parbagasan, ndang songon i. Holong na mangkophop di bagasan dirina do mian maradophon gellengna. Alani, amang dohot hamu inang, molo taida sejarah pardalanan ni bangso i, manang sejarah pardalanan ni jolma i, dung ditompa Debata jolma i, boi dohonon hampir tidak pernah memberikan hal yang baik kepada siapa? Kepada Allah itu sendiri. Kepada sang pemilik dirinya, sebagai pribadi yang mencipta dirinya segambar dan serupa dengan Allah. Alai di hamu amang dohot hamu inang, manongtong do diapus Tuhanta i andorana laho mangida dosa dohot pangalaosionta. Molo sipata tarilu hamu maradophon gellengmuna i di pangalaho na hurang denggan, Tuhanta i pe jotjot do tarilu hinorhon ni pambahenanta na hurang tama di adopanna. Alani angka na denggan, pasupasu, pangaramotion, panggomgomion na pinasahat ni dirina dompak hita ganup marsadasada. Molo taida tangkas di bagasan turpuk on, nunga diain Debata bangso i sian Mesir. Jala dirajumi roha ni Debata muba hadirion ni bangso on. Jala dirajumi roha ni Debata, satia bangso on maradophon Debata naung manogihon nasida haruar sian hatartabanon i. Alai ternyata songon na hudok sinangkiningan i do. Nirimpu parhunikan, hape da pargadongan, nirimpu parsaulian, hape da hamagoan. Alai nang pe songon i, di panimbilion ni bangso on marsomba tu Debata sileban. Dan itulah sebenarnya kebencian yang paling utama di hadirion ni Debata. Dari semua hukum Taurat itu, boleh kita katakan yang paling dibenci oleh Allah adalah ketika kita menduakan dirinya. Jala dipatudos Ibana do satingkosna di bagasan turpuk on hadirion ni parsaoran ni na porsea i maradophon Ibana, songon parsaoran ni na marsaripe, suami dohot istri. Dan dia mengibaratkan umat ini seperti seorang istri yang telah mengkhianati suaminya, lalu dia ampuni kembali kepada dirinya. Di hamu amang dohot hamu inang, i do siboan cirina umbahen na gabe didok di bagasan turpuk on, ndang patik na robi i be lehononku dompak hamu. Alai patik na imbaru sipasahatonku tu hamu. Molo di Evangelium nangkining, manang ise na so tubu sian banua ginjang, manang ise na so tubu di bagasan tondi dohot aek, ndang tarbahen i di na laho mangida harajaon ni Debata. Amang dohot hamu inang, bagaimana kita bisa mengartikan itu dari segi pemahaman Alkitabiah atau dari segi pemahaman teologis? Ini gampang-gampang susah menerangkan. Tapi ketika salah menerangkan bisa jadi berabe. Boi do uhum mambahen jolma muba? Dominan kita mengatakan bisa. Bisakah vonis, hukuman, undang-undang, peraturan, selanjutnya Taurat? Lombut-lombut, bollang-bollang, ancaman. Bisakah membuat seseorang muba? Alusna boi. Boi do angka i mambahen jolma sadar? Sude hita mandok boi. Boi do angka i manaruhon hita mananda harajaon ni Debata? Belum tentu. Boi do muba Alai boi do i menumbuhkan kesadaran? Ini perlu. Tarlumobi hita angka ama na sai jotjot mangalombu gellengna. Au termasuk dididik dalam keluarga yang sangat keras. Bapak saya seorang polisi dan sangat luar biasa keras. Ndang sonang amongku molo ndang ilombut au. Begitulah saya dididik mulai dari kecil. Tapi ketika saya belajar, saya berjanji kepada diri saya sendiri, ketika nantinya saya menikah, sekalipun tangan saya ini tidak akan pernah tersentuh kepada anak saya. Dan itu saya kerjakan mulai saya menikah sampai sekarang. Jala boi do hujamin, ndang hea hupilos pinggol ni gellengku. Dung marrumah tangga au sahat tu sonari. Bisa saya kerjakan. Karena apa? Karena saya sudah punya pengalaman tentang itu. Dan memang tidak ada gunanya. Boi do au burju di jolona? Boi, alai holan di jolona do i. Boi do huulahon na denggan i? Boi, alai belum tentu sian kesadaranku i. Jala olo do huulahon i, alai ndang holong rohangku tu bapakki, alai gabe kebencian do na ro sian au maradophon ibana. Jadi kalau dunia pendidikan kita juga melarang itu di zaman ini, supaya memang setiap tenaga pengajar tidak melakukan tindakan kekerasan terhadap semua anak didik, itu adalah berakar dari dasar-dasar pemahaman setiap orang secara psikologis terhadap anak-anak, karena memang tidak mendasar. Kalau memang siapa pun yang bergerak di bidang pendidikan anak-anak, mendidik anak dengan cara kekerasan. Di hamu amang dohot hamu inang, i do na binaen ni Debata tu bangso on marhite si Musa. Dung dipasahat Debata patik i tu nasida, apa yang Tuhan berikan kepada mereka? Aturan, peraturan, ketentuan. Hukum Taurat pertama sampai dengan hukum Taurat ke-10. Hukum Taurat pertama sampai dengan kelima, haholongi ma Debatam sian nasa roham. Dung i 6 sampe 10, haholongi ma donganmu jolma dos songon dirim. Alai terbukti sian pardalanan ni bangso on. Muba do bangso on? Enggak. Enggak berubah. Tetap aja seperti itu. Jadi kemungkinan boi do masa songon i di tonga-tonga ni jabunta. Sude angka aturan na tabaen tu gellengta i, dikarejoi do i. Alai olo do i ndang sian rohana. Manang dikarejoi do i, alai di tingki ibana mangkarejoi i, ndang menimbulkan kesadaran proses pangkarejoion i di dirina. Antong di hamu angka inang, molo didok di bagasan kekristenan, yang tertinggi ajaran dari kita adalah apa? Kasih. Boha do hita mengaplikasikan kasih i di atas daripada segalanya? Kasih itu di atas hukum Taurat. Kasih itu di atas daripada ganjaran. Kasih itu di atas daripada undang-undang. Kasih itu di atas daripada ancaman yang sering, kekerasan yang sering kita lontarkan, kita tanamkan kepada anak-anak kita atau kepada orang-orang yang menjadi bawahan kita. Antong di hamu angka inang, hakim yang tertinggi bagi diri setiap orang adalah apa? Hati. Ndang hakim ni portibi on. Guru yang terbaik bagi diri setiap orang adalah apa? Hati. Keadilan yang benar-benar adil bagi setiap orang adalah apa? Hati. Jadi satingkosna adong na mandok, molo nunga ditompa Debata jolma i tumiru rupana, tudos tu pangalahona, melebihi daripada hukum Taurat itu, sudah ada dalam dirinya. Yaitu adalah apa? Kardia di bahasa aslinya. Yaitu apa? Hatinya. Mata guru, roha sisean. Coba kita jujur dengan hati kita. Semua kita, kalau jujur dengan hati kita, semua kita akan baik. Manang aha pe diula ho di tongatonga ni pardalananmu di portibi on, molo jujur ho satingkosna, diboto roham do i, sala manang na daong. Kepada Tuhan juga dan kepada sesama manusia. Hubungan secara vertikal dan juga hubungan secara horizontal. Alai persoalanna kan keakuan. Diboto hamu do, sian dia haroro ni keakuan i, i ma ninna parbue ni dosa i. Jibu do dohononta, amang pandita nami, molo nunga ditompa jolma i tumiru rupana tudos tu pangalahona, lalu kardia itu, hati itu sendiri telah bisa menjadi hakim dan guru terhadap dirinya. Kenapa mesti datang lagi Kristus? Karena tabiat keberdosaan itu telah kita warisi. Dari apa? Dari pelanggaran yang pertama, yaitu adalah yang dilakukan siapa? Adam dan Hawa. Antong hamu amang dohot hamu inang, i do na pinadenggan ni Debata muse di bagasan aha? Kristus Jesus. Ise do Jesus Kristus on? Ia Jesus Kristus on, i ma perwujudan ni aha? Kasih. Dia bukan perwujudan daripada ganjaran. Dia bukan perwujudan daripada hukum Taurat. Dia bukan perwujudan daripada hukuman. Dia bukan perwujudan daripada apa? Sanksi. Dia bukan perwujudan daripada apa? Peraturan yang dibuat oleh Allah terhadap diri kita. Tapi dia adalah perwujudan daripada cinta kasih yang memberikan kebebasan terhadap semua orang yang percaya. Lakukan yang baik ketika hatimu berbicara tentang yang baik itu di dalam dirimu sendiri. Di hamu amang dohot hamu inang, alani i do umbahen na gabe didok di ginjang ni saluhutna satingkosna, holong do. Jadi kita sudah bisa artikan. Kalau ada yang bertanya orang lain, "Kalian Kristen itu kenapa dikatakan bahwa di atas segala-galanya adalah apa? Kasih." Karena memang cara kita untuk membuat pembaharuan, cara kita untuk membuat pertobatan, cara kita untuk menciptakan orang lain mencintai kebaikan, termotivasi untuk melakukan yang baik adalah melalui tindakan kasih kebaikan yang boleh kita lakukan terhadap dirinya. Jadi ndang masa sipaksa. Daong. Biarlah bertumbuh orang lain atas kesadaran diri kita melakukan yang baik terhadap diri dia. Ibaen na didok, kita harus mengampuni. Saboha-boha dibaen donganmi tu ho, ampuni. Molo barani do ho mengampuni i, didok ibana, sarupa do ho na mambaen gara tu tanggurungna. Itu lebih menyakitkan daripada kau kembali melakukan tindakan balas dendam terhadap dirinya. Tapi ketika engkau senantiasa mengampuni dirinya, dan itu adalah merupakan buah daripada kasih itu sendiri yang melebihi daripada segalanya, itu sama halnya engkau membuat bara di punggung daripada, tanda kutip, lawanmu itu sendiri. Jala ni i do umbahen na gabe didok di bagasan turpuk on, ai on do padan sibahenonku tu pinompar ni Israel. Dung salpu angka ari on, ninna Jahowa, lehononku ma patikku tu dia, tu bagasan aha? Tu bagasan ate-ate nasida. Jala surathononku do i tu dia, tu roha nasida, asa Ahu gabe Debata nasida, jala nasida gabe bangsongku. Jadi ndang be podaan ni sahalak donganna manang dohononna tu hahaanggina i songon on do: Tanda hamu ma Jahowa, ai tung saluhut nasida tumanda Ahu sogot, tole na metmet, tole na magodang sian nasida, ninna Jahowa. Ai marpamuati do sogot rohangku mida hajahaton nasida i, jala ndang be ingotonku dosa nasida. Artinya di sini nggak perlu lagi pengajaran. Pengajaran apa? Pengajaran tentang Tuhan. Jangan diartikan itu secara harafiah. Artinya di situ adalah ketika hatimu berbicara bahwa Tuhan telah melakukan kebaikan terhadap dirimu di dalam Kristus, kau tidak lagi membutuhkan apa? Kau tidak lagi membutuhkan pengajaran tentang Tuhan itu ada atau tidak di dalam dirimu sendiri. Ndang pola be. Nah. Molo naung botul-botul do adong panandaionmu na tangkas taringot tu Tuhanta i, naung adong jala mian di bagasan dirim, di ate-atem na umbagas, ndang pola ajaran ni halak be ho di na laho mandok, ada nggak Tuhan itu? Lalu bagaimana Tuhan itu melakukan sesuatu tindakan terhadap dirimu sendiri? Alani i amang dohot hamu inang, i ma na menumbuhkan kesadaran na tutu di bagasan hita songon halak Kristen hita. Di hamu amanami dohot inanami na hinaholongan, masuk ma hita tongkin nai tu Paskah. Molo di donganta parugamo na asing, secara seremonial mereka sudah mengadakan acara-acara tertentu dalam keterlibatan dirinya memasuki masa penderitaan Kristus. Molo dibereng hamu di media, dibaen nasida silang dison, kita tidak seperti itu. Alai adong do disiplin spiritualitas satingkosna na ingkon ulahononta di masa 6 minggu. Dan itu nama-nama minggu itu ada di dalam almanak kita. Dan itu selama 40 hari. Di partingkian ni 6 minggu, di partingkian ni 40 ari, andorang so memasuki Paskah hita, adong tolu na laho siulahononta. Na parjolo i ma taringot tu parpuasoon. Jadi puasa bukan soal makanan dan minuman. Godang. Molo adong pe na mangulahon parpuasoon i, boi do diulahon nasida do i secara seremonial, tetapi secara spiritualitas kau bisa mendapatkan puasa yang benar terhadap dirimu sendiri. Amin. I do, songon i do hita. Belajar ma hita marhua mangampuni. Belajar ma hita marhua mangorom diri. Angka na somal marbada, diorom ma jo, taon na naeng ro pe marbada. Angka na somal pahatahata donganna, diorui ma jo. Nah, dirina ma jo dihatai. Kan bisa kita inventarisasi apa yang menjadi kelemahan kita. Na lemba hita di tingki, sarupa do songon punguanta on. Molo sai masuk hita lewat jam 8, tu minggu na naeng ro, tapatei ma, unang masuk be lewat jam 8. Jam 8 saparopat, nunga ingkon selesai sude, angka dia ma butir-butir ni tangiang sitangiangkononta. Molo jam 8 do tahatai, tonga 9 do hita masuk. Taringot na. Anggo hamu ndang songon i kan? Oh, enggak lah, enggak seperti itu kita. Jadi banyak sebenarnya, bukan hanya menyangkut soal, ya, menahan rasa lapar dan minum. Jadi kalau Yesus itu berpuasa, memang sepertinya berhubungan dengan makanan. Alai molo tabege jamita na disi, molo toho do ho Anak ni Debata, baen ma batu on gabe. Iboto hamu do lapatan ni sibolis i. Iblis itu hendak mengundang Yesus supaya fokus terhadap apa? Penderitaannya. Artinya di situ, kita semua punya problema. Jangan jadikan problemamu menjadi objek penderitaanmu. Pernah nggak dengar kalimat itu? Itu luar biasa. So mardik, ndang adong Tuhan na sinorham tu au. Ala kan nga tolu mobilna, hape baen ni mobil busong dope. Nggak usah. Jangan jadikan. Jadi jangan jadikan penderitaanmu itu menjadi objek untuk membela dirimu. Nggak usah. Itu juga puasa. Puasa do i. Jadi sibolis i hendak mengundang Yesus itu, mengundang pikirannya fokus sama apa? Rasa laparnya. Jadi molo nunga male jolma, ise pe harutuson ni i do. Siapa pun dia makan kalau sudah lapar. Ketika kita menjadikan rasa lapar itu menjadi objek. Alai molo so laho do rohanta tuson, gabe adong do di dirinta. Ba ndang ingkon manangko au asa mangan. Nang pe male au. Oh, itu. Jadi ada di situ makna-makna yang paling dalam di dalam ketika Yesus itu berpuasa. Jadi puasa bagi kita itu bukan soal seperti, bukan soal waktu, bukan soal kenyang, bukan soal makan dan minum. Tapi soal melatih apa? Spiritualitas. Soal melatih apa? Partondion di dirinta, asa siap hita mangadopi sude angka persoalan na masa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta. Jadi siulaonta memasuki Paskah. Ini Prapaskah. Naeng masuk ma Yesus tu angka partingkian panaonon. Siulahononta na parjolo nangkining puaso. Na paduahon siulahononta disi aha? Tangiang. Naeng ma taharingkothon aha do pangkorhon ni tangiang. Nga hea dibuktihon hamu memang margogo tangiang? Masa iya? Margogo do tangiang kan? Iya. Manang hea do hamu puasa martangiang? Artinya, dia buat itu, doa itu lima hali sadari. Ndang na mangihuthon halak daong. Tapi ada sesuatu dalam hidup dia itu memang yang harus dia inginkan Tuhan jawab itu. Boi do i parsahiton. Ale Tuhan, pamalum. Dia puasa untuk itu. Puasa, benar-benar dia puasa untuk itu. Mari kita buktikan. Dilala rohangku, ndang hata-hata i. Molo tangiang do na gabe sarana kita untuk bertemu dengan Allah. Jala molo tadok tangiang na gabe sarananta pajumpang dohot Debata, ingkon las do rohanta pajumpang dohot Debata. Bahkan ingkon adong do pingkiran di hita, molo pajumpang au dohot Amongku, selesai persoalanku. Alai godang do hita martangiang, holan di tingki martangiang i do hira na sae persoalanta. Manang holan di tingki padompak do hita tu Debata, sai hira na selesai persoalanta. Dung tundal hita sian Debata, mulak do muse aha? Persoalan i. Doa itu adalah senjata yang paling ampuh bagi kita untuk menyelesaikan persoalan yang terjadi dalam kehidupan kita masing-masing. Hamu angka inang, itu adalah urusan pribadi masing-masing. Tangiang urusan ni pribadi ni ganup na porsea do i maradophon Debata. Ho ma na mangurus tangiangmu, dimpos manang na dang, tingkos manang na dang, maralus manang na dang. Dan itu tergantung bagaimana engkau membangun relasimu, membangun spiritualitasmu, melekat, merekat, dekat atau tidak kepada siapa? Kepada Tuhanmu. Amang dohot hamu inang, semua itu melalui latihan. Jadi godang do manungkun au sipata di media i, amang pandita nami, boha do di na laho martangiang? Maol do alusan i kan? Jadi sebenarna sada do alusna, pasomal-somal ma dirim tu hadaulaton. Molo mangkata-hatai hita tu Amongta, ndang adong rasa sungkanta da. Molo ganup tingki hita mangkatai. Jadi hudok tu imana, ya ngomong aja sama Tuhan itu, anggap aja Tuhan itu ada di sampingmu. Gimana kabarnya Tuhan hari ini? Kan kita merasa jauh Tuhan itu dari diri kita, sehingga kita sepertinya tidak dekat dengan Dia. Dan kita anggap Dia itu lain dari diri kita. Hape jonok do Tuhan i di angka na manjou goarna. Jadi hita pe angka na so somal martangiang, kita anggap aja Tuhan itu ada di samping kita. Lalu ceritakan apa yang kamu lakukan pagi, siang, dan sore terhadap dirinya. 10 hari kau melakukan kebiasaan seperti itu, ke-11 hari kau akan menjadi pendoa yang hebat. Kan na so hea do rupani tapangkulingi ibana. Ujungna gabe ngungak ma hita. Jala tarajumi imana songon halak na asing di dirinta. Hape jonok do ibana rap dohot hita. Jadi unang godang rupani angka na sisongon i. Parjabu ma mambaen tangiang annon ninna. Disuru parjabu i. Sian tangiang parjabu ma. Santabi amang pandita nami, na manewa do hami son. Ai anggo nampuna jabu on, ipudi do. Boha, hugora be ma. Banyak alasan. Adong dope muse si anu mambaen tangiang, santabi pandita nami, tinggal kacamataku. Aha hubungan ni kacamata tu na martangiang? Na parpudi di hamu angka inang, disiplin spiritualitas yang akan kita lakukan memasuki masa-masa penderitaan Yesus adalah apa? Lakukan sedekah. Di satingkosna, na dumenggan ulahononta di hurianta, tindakan diakoni itu bukan di Natal. Itu makanya saya rubah untuk beberapa tindakan diakoni tu angka yatim piatu, tu angka na mabalu, baenonta do i di Paskah. Dan itu tidak berupa uang. Itu saya rombak berupa sembako. Siapa saudara yang mau kasih beras? Siapa yang mau kasih minyak makan? Siapa yang mau kasih Indomie? Ini dibuat nantinya sesuai dengan nilai nominal yang biasa dibagi oleh siapa? Gereja. Terhadap saudara-saudara kita. I ma siulahononta, puaso, tangiang, sedekah, atau melakukan tindakan kepedulian. Jadi sian dia ma i ulahononta? Sian roha na mangkuling. Sian naung tubu hita sian dia? Sian banua ginjang. Jadi unang adong be sungkun-sungkun songon na sinungkunhon ni ise? Si Nikodemus i. Boha do parbaenna pandita nami, tubu muse iba sian banua ginjang? Bagaimana mungkin? Saya sudah lahir. Lalu engkau mengatakan bagi orang-orang yang hendak mengenal kerajaan Allah itu, dia harus dilahirkan kembali. Boha ma baenonku muse mulak santabi tu siubeon ni, tu bortian ni inongku? Ndang na songon i maksudna. Alai marhite roham naung pinauba ni ise? Naung pinauba ni Jesus i, naung gantung di dia? Di hau pinorsilang i. Alani so olat nai inang, na gumogo mambaen jolma muba, holong do. Na gumogo mambaen jolma muba, pengorbanan do. Cinta kasih. Mangkaholongi gellengmi sahat ro di tu na salpu sian hasiangan on, di bagasan holong na marsitutu. Ingot ma. So diingot ibana pe i andorang mangolu ho, dung salpu ho sian hasiangan on, ingkon patungoripon i tumatangis mangingot haburjuon na binaenmi tu ibana. Alai molo hajungkaton do dibaen ho maradophon gellengmi, muba do i, alai ndang haingotonna ho di ngoluna. Mari kita renungkan lebih dalam. Kalau Yesus melakukan tindakan cinta kasih dan pengorbanan itu untuk memberikan hukum yang baru, laho mangalehon patik na imbaru tu hita, itu sudah benar-benar dipikirkan Tuhan bahwa untuk melakukan tindakan perubahan yang maksimal bagi setiap orang adalah bukan undang-undang, bukan hukum, bukan aturan, tetapi apa? Cinta kasih yang sangat luar biasa yang dilakukan Allah terhadap diri kita masing-masing. Taulahon ma i di tonga-tonga ni keluarganta ganup. Jala molo gabe marparbue i tu perubahan, kita akan menjadi terberkati. Porlu do patik i? Porlu. Alai tabaen ma patik i songon sorminan. Hukum Taurat itu sama seperti kaca. Hea do hamu markaca laho tu gareja? Molo dibereng ho gincum hurang denggan di kaca i, boi do kaca i padengganhon gincum i? Nggak bisa. Yang bisa memperbaiki lipstikmu itu adalah siapa? Dirimu sendiri. Itu makanya hukum Taurat itu nggak sempurna, tetapi kasih itu bisa merubah gincumu. Salah do hape. Nga kapal di kiri, sian di kanan diperbaiki. Tarsongon i ma amang dohot hamu inang bedana. Pos rohangku nga hantus be pangantusionmuna taringot tusi. Amen.